Muchos pacientes sufren de bruxismo y les han adaptado placas miorelajantes para solucionar el problema, pero a veces el uso de la placa no es suficiente y requiere adicionar aplicación de Botox en los músculos maceteros para que estos se relajen y que funcione mejor la placa miorelajante para mejorar calidad de vida. Entonces yo los invito a que si ustedes conocen a alguien que tenga ese inconveniente de un bruxismo que no ha mejorado completamente con el uso de placas miorelajantes, que consulte para ver la opción de aplicar Botox en los músculos maceteros y solucionar el problema.